Sos traballadores de Eurallumina sun protestande dae deche dies. A dispetu de su tempus malu, dae nobe notes sun in su cùcuru de su silo tres de s'impiantu de Portovesme, a baranta metros de artària. Sos operajos pedin s'interventu urgente de su guvernu pro isòrbere sa vertèntzia chi pertocat s'atividade produtiva de s'istabilimentu e su destinu de millechimbichentos traballadores. Est pretzisu difatis a isòrbere chin urgèntzia su nodu de su dinare netzessàriu e su congelamentu de sos benes de sa propiedade de s'istabilimentu, s'azienda internatzionale de s'allumìniu Rusal, pro efetu de sas santziones de s'Unione Europea a sa Rùssia in s'àmbitu de sa gherra chin s'Ucraina. Oje sos sindacaos an fatu un'àteru apellu chin s'addòbiu de sos segretàrios regionales de CGIL, Cisl e Uil chin sos operajos in presìdiu. A sa polìtica pedin rispostas. Custu bortaedie in ocasione de sos traballos de s'àula una delegatzione de sos traballadores Eurallumina at addobiadu sos capugrupu in Cussizu regionale. Peruna piedade, perunu pentimentu, peruna emotzione, Igor Sollai at agiu pessande petzi a su torracontu personale, fritu che nibe. E su chi essit a campu dae sas duchentosduas pàginas de sa sentèntzia de sa Corte de Assise de Casteddu, depositada lunis e pronuntziada su duos de trìbulas duamiza e bintichimbe, chi cundennat a s'ergàstulu chin un'annu de isulamentu a de die pro s'omicìdiu pluriagravadu de sa muzere Francesca Deidda in maju de su duamiza e bintibator in domo issoro in Santu Sperau. Unu delitu ammaniadu chin contipizu. Pro sos zuzes Sollai fit dae jannarju de su duamiza e bintibator chircande informatziones in sa rete supra s'impreu de su cianuro e supra comente cubare unu carasu. Chin unu movente econòmicu, incassare una pòlitza supra sa vida de chentumiza euro, evitare gastos pro s'iscropare e cumintzare una vida nova chin s'anzedda. In sa sentèntzia si leghet de comente at ammaniadu totu, sa violèntzia de su fatu, su cumportamentu fritu a pustis de su delitu, su carasu cubadu in su sartu intre Santu 'Idu e Sinnia, comente at chircadu de ch'istresiare sos suspetos e incarrerare aterube sas indàgines. Dae s'impreu de su telèfono de sa vìtima pro fagher creder chi fit galu biva a sas dimissiones frassas dae traballu, fintzas a sa cufessione, ses meses a pustis chi sa Corte cussiderat briva de cale si siat sinzu de pentimentu. In sas motivatziones de sa cundenna sas agravantes de premeditatzione, crudeltade e difesa menguante no l'ant reconnotu sas resones de pagu contu e metzanas gai comente sas atenuantes genèricas. Sollai no at mai mustradu rimursu, abarrande lùcidu, pessande petzi a minimare sas cunsichèntzias de su chi aiat fatu, cosa chi su pùblicu ministeru Marco Cocco at mentovadu in àula, un'òmine capassu de si fravicare una versione de sos fatos a taulinu pro si sarvare. E in un'intercetatzione in càrcere, faeddande chin sa mama, Sollai at decraradu chi cheriat punnare a si fagher minimare sa pena e godire de benefìtzios ipotizande de essire de galera intro dech'annos. Sa sicuresa in sos caminos de Nùgoro est torra unu de sos temas chi sos cussizeris de opositzione Siamo Nuoro presentan a s'esame de sa Giunta Fenu. Unu problema essiu a campu pro sa prima borta in trìbulas de s'annu passadu, cando sa cussizera Bastianella Buffoni fit istada distimonza e vìtima in prata Carta de sos cumportamentos metzanos de una grefa de zòvanos immigrados. In custas dies paret chi sa cosa si siat ripìtia. S'ùrtimu fatu l'at documentadu sa vìtima matessi chin unu vìdeu chin su telefoneddu chi at publicadu in sos social pro si tutelare. Semus faeddende de una pitzinna sichia e pissichia dae unu zòvanu in arborada ciusa. Securesa, duncas, chi andat a sa bratzete chin sos caminos de sa tzitade a s'iscuru, in tretos meda de su centru e de sa periferia. S'at a ischire in custas dies si su fatu de su fràvicu abbandonadu e rutu in sa periferia de Nùgoro ue sunt mortos duos minorennes at a aprodare a unu dibatimentu. Oje un'àtera udièntzia in dannantis de su GIP chi s'at a deper pronuntziare in mèritu a su ricursu de sas partes ofesas chi s'oponen a sa richiesta de archiviatzione de su PM chi est mandende a dae innantis s'inchiesta. Su magistradu incuirente in sas dies coladas est arribbadu a custa concrusione chi che li diat bocare cale si siat responsabilidade a sas trèichi pessones indagadas pro omicìdiu colposu. Semus faeddende. faeddende de sos meres de su fràvicu abbandonadu a pagu tretu dae s'oratòriu de sos Salesianos, ue sun mortos ischertzados dae una soleta a Pasca de s'annu passadu sos minorennes Patrick Zola e Ethan Romano. Sa richiesta de archivatzione moghet dae sas concrusiones de su peritu de su tribunale, elementos discùtios a pustis dae sas partes in s'ìnteri de s'incidente probatòriu. In su provedimentu s'ammentat chi su fràvicu, mancari abbandonadu e dirrutu, non fit in perìculu de che rùghere in presse, ma pacas dies prima sas duas vìtimas fin intradas bortas meda a intro. Est istadu tando pro su peritu chi ch'an ghetadu una pinna 'e muru in su 'e duos pranos, indebilitende sa soleta e faghende pèrdere s'echilìbriu a s'istrutura. Non sun de su matessi parre sos parentes de sas vìtimas chi an fatu ricursu a su zuze como sa sentèntzia. Duas dies dedicadas a su dibàtidu e a su cunfrontu intre espertos de sa limba sarda, corsicana e friulana subra sos problemas comunes e sas polìticas de adotare pro sa tutela e sa promotzione de sas siendas linguìsticas ereditàrias. L'ant fatu in Nùgoro, in s'Auditòrium Jubanne Lilliu, s'addòbiu internatzionale Sardigna, Còrsica e Friuli, fainas pro s'amparu de sas limbas nostras. E custu de pònnere a pare comunidades chi s'assimizan, però sun diferentes puru, est importante ca biende sos chi su chi faghen sos àteros nos podet nos podet azudare in carchi manera fintzas a atzapare mèdios, maneras chi facan crèschere, facan afortire sa presèntzia de su sardu e de sas àteras limbas de Sardinna fintzas in s'iscola nostra. Dae sa linguìstica a sas certificatziones, dae sa literadura a s'imparu, a sos mèdia, de sos problemas e sas prospetivas, pro duas dies sos reladores e sos partecipantes ant cumpartidu esperièntzias e pràticas profetosas chin sa punna de ammaniare polìticas de imparu linguìsticu pro su benidore, chin un'ocru de riguardu pro sa trasmissione intergeneratzionale. S'atòbiu po sa valorizatzione de sa limba sarda est istètia una un'idea de s'ISRE chi at chertziu mòere po chircare de valorizare s'espressione identitària prus forte chi unu pòpulu podet tènnere, chi est sa limba. Sa limba, sos custùmenes, est parte de sos custùmenes de unu pòpulu sa limba, e si mancat sa limba mancat s'identidade e mancat s'espressione prus manna chi potzat b'àere. Sa prenda prus manna est sa limba e amus chertziu dare vida a duas dies de cunfrontu cun cust'atobiu Cun tres pòpulos chi nos intendimus meda afines cun s'idea de una limba comuna in sa pròpiu in sa pròpia natzione, est su pòpulu sardu, su pòpulu corsu e su pòpulu friulanu. E custu est unu ponte ideale chi amus chertziu fraigare, amus tentu sa possibilidade de de pòdere collire totu cussu de bonu chi sas àteras esperièntzias ant pòtziu tènnere in custos annos e nois amus trasmìtiu sa nostra, est bènniu a fora chi poi su sardu e sa Sardinna e sos sardos non semus gai postos male, mescamente in su cunfrontu internatzionale, a custu puntu podimus narrer no, ma b'est galu meda cosa de àere e depimus partire dae sos zòvanos, dae sas iscolas e dae sas familias. Non che depimus ismentigare de allegare e faeddare su sardu dae minores e a partire propriu dae sa domo e dae sos cumpanzos chi depen essere depen chistionare in modu naturale. Bene, benissimo.